Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, cov nkauj cov muam cov niam cov txiv sawv daws na. Peb cov niag neeg ua liaj ua teb no ces ntshe yog ob peb hnub mas los tawm ib nyuag phaj rau sawv daws pom xwb. Ces hnub no kuv yuav xav rov qab los nrog sawv daws tham pem ua kev hloov pauv tswv yim ua ke rau saum huab cua no. Ces hnub no yog vas thib 26 lub 3 hlis ntuj na, lub 3 hlis ntuj 2023 na. Ces kuv yuav los tham ib qhaub lus rau peb sawv daws ua kev kawm ras xav xwb. Tsis yog kuv yuav kom nej kawm tseev kom nej cia yuav li ntawd. Nyob ntawm sawv daws xav seb puas yog xwb, yog leej twg xav tias tsis yog no los nws tsis ua cas yom, kuv kuj tsis tau khoo kom nej sawv daws ua li ntawd yom. Tsuas yog peb sib tham ua kev sib hloov pauv tswv yim seb leej twg hais tau qhov twg yog peb coj tsis muaj teeb meem ces peb kuj au xwb, qhov twg muaj teeb meem ntxim peb coj yuav nyuaj ua teeb meem rau peb ces peb tsum txhob yuav xwb. Ces qhov no kuv hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, qhov no yeej yog hais rau peb cov thawj coj xib hwb thiab cov txwj laug tag nrho sawv daws thiab, los mus rau cov tsis ntseeg muaj phaj xuaj yog rau hauv thiab. Ces qhov no ces kuv muab tham ib qho nqi lus rau peb sawv daws xav na. Peb yuav kom hais yog yog ces yuav tsis yog thiab, muaj qee qhov nej xav tias tsis yog no los kuj tso pov tseg thiab. Hais txog qhov uas yuav kom sawv daws txhua leej txhua tus nyiam, yuav kom yus hais yog no ces qhov no yog ib qho nyuaj kawg rau qhov ib tug neeg no nws yeej paub qhov yog yog no nws paub tsis tas ib zaug na. Txawm yog lawv thab npas no los lawv yeej txawm txawj ntse kawg los lawv yeej tseem rov qab sib phiv lawv kawg thiab. Txawm yog Mes Kas thiab Suav Lav Xias lawv cov uas ntse tshaj plaws ua tau dav hlau ya saum nruab ntug los lawv yeej tsis sib nkag siab na. Lub ntuj kiag niaj hnub tso dej tso nag tso tshav los rau neeg ntiaj teb los yeej tsis haum thiab. Neeg yeej tseem cem ntuj qees ces peb tsuas neeg ntiaj teb xwb ces peb cov niag neeg ruam li peb cov no ua liaj ua teb tib xwb ces haj yam yuav tsis muaj kev paub mus rau qhov yog kom ntau na. Tsuas yog sawv daws muab ua kev ras xav rau ntawm peb seb qhov twg tsis muaj teeb meem peb coj yog zoo no ces peb xav tias yog no ces peb muab tham thiab sawv daws tus nyiam coj los mam coj, tus tsis nyiam coj los tsis ua cas yom. Tab sis kuv xav tham no rau peb thiab, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg na. Txawm yog cov tsis ntseeg no los lawv los tham rau saum huab saum cua kev qhuab kev qhia no los peb txawm ntseeg peb tsis txhob cais lawv thiab os. Muaj qee yam lawv hais yog, muaj qee yam kuv twb muab mloog zoo lawm, lawv yeej hais qee yam ntuas yeej qhia tau peb ua tau neeg zoo thiab zoo kawg. Ho peb cov ntseeg los kuv muab mloog lawm, ib txhia kuj hais yog thiab, tej qho koj coj yeej ua teeb meem nyuaj kawg yeej tsis yog thiab. Ces qhov twg yog peb mam khaws xwb, cov tsis ntseeg los lawv qhia lawm los qee yam yog peb yuav tau yuav thiab, qee yam lawv ntuas yeej tau zoo kawg thiab. Peb cov ntseeg los qee yam zoo lawv kuj, tej zaum lawv ib txhia lawv yeej yuav khaws yam puav coj mus siv thiab. Mas hnub no kuv xav los nrog sawv daws sib tham sib hloov pauv tswv yim tham txog ib nqi lus txog qhov no. Kuv pom tau tias nqi lus no me ntsis muaj teeb meem na, me ntsis muaj teeb meem rau uas ntawm peb txoj kev ntseeg thiab, peb txoj kev ntseeg thiab, nws tsis tshua zoo nkauj no na. Nyob rau ntawm qhaub lus no na nws tsis tshua zoo nkauj rau qhov tias yog xav thov kom peb hloov me ntsis qhov cwj pwm no, yog feem coob ces tej zaum tsis muaj, tab yog muaj li no los peb txhob ua li ntawd, peb txhob thov Vajtswv li ntawd. Kev thov Vajtswv no mas peb yeej muaj cai thov pab txhua yam, yog tab sis nws muaj nws ciaj ciam thov, muaj qee yam peb tsis txawj thov, peb thov nws ua teeb meem tuaj rau peb no, kuv hais rau sawv daws na. Nws ua teeb meem li cas? Nws ua teeb meem li no na, qhov no na, luag tuaj thov peb lawm peb yeej thov tau kawg mas qhov niag pab na, tab sis yam zoo thov peb mam thov, tej yam tsis zoo thov peb txhob thov, nws ua teeb meem rau peb os. Mas kuv hais no rau nej, qhov no yeej muaj teeb meem los mus lawm. Kuv yeej pom qee yam los mus yog mus rau mus raug rau qhov no ces muaj teeb meem. Hauv peb zos no los yeej muaj qee qhov yog qhov kuv hais no, ho nyob rau lwm qhov los yeej muaj thiab. Ho nyob rau txawv teb chaws los kuv xav tias qhov no los nws yeej muaj teeb meem thiab no. Qhov no, qhov ntawd no kuv mam tham lub ntsiab rau nej na. Ib yam li tias nws yog nej cov txwj laug, nej cov txwj laug, nej sawv daws ua ram kev xav na, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg na, saib puas yog thiab. Mas kuv xav muab tham li no thiab. Nej cov txwj laug, peb cov txwj laug huv, kuv mas tsis yog txwj laug, kuv mas yog ib tug ntseeg xwb, tab sis tag nrho peb cov txiv tsev na, txiv tsev lossis cov thawj coj, qhov tseem ceeb yog cov thawj coj xib hwb thiab cov txiv, cov txwj laug uas lawv tau ua txwj laug es lawv muaj cai thov Vajtswv. Mas kuv xav muab tham no me ntsis rau sawv daws thiab. Ib qho qhov uas nej yog hais tias tsheej tag hmo lossis nej nyob ib leeg rau hauv vaj hauv tsev, es yog nej pom leej twg ib tug poj niam na, tej zaum nws ho muaj mob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, nws cia li tuaj, nws cia li tuaj kom nej thov Vajtswv no na yom. Es yog nws tsis coj me tub me nyuam tuaj, nws tsis coj nws tus txiv nrog nws tuaj, es yog nws ib leeg xwb, es yog nej tus txwj laug thiab tus txwj laug, nej tus xib hwb nej ib leeg nyob hauv tsev xwb no ces kuv xav tias nej txhob thov Vajtswv os. Kev thov Vajtswv no mas muaj cai thov thiab, tab sis mas nej mloog kom tas nej thiaj nkag siab na. Nej thov yog nws tuaj ib leeg xwb no ces nej yuav tsum paub cai me ntsis thiab na, nej yuav tsum tias, tuaj tab sis mas cas koj tsis coj koj tus txiv tuaj, hais kom coj nws tus txiv tuaj es ob leeg tuaj yus mam thov. Ib qho qhov no na. Qhov ob tuaj kom nws coj me tub me nyuam tuaj lossis nws coj cov viv ncaus tej nrog nws tuaj, es koj ob peb leeg nyob ntawd koj mam thov no na. Ho tsis tas li ntawd los yog koj tsev neeg no nws muaj ob peb leeg nrog koj nyob hauv tsev lossis koj tus niam tsev nrog koj nyob no ces nws tuaj ib leeg los koj thiaj thov tau na. Kuv hais rau peb tsoom ntseeg na, ho yog koj ib leeg txwj laug nyob hauv tsev lossis koj ib tug thawj coj xib hwb nyob hauv tsev xwb, es tsheej tej zaum tav su tsheej tag hmo es koj tej thaum ho ncaj koj ib leeg nyob es luag tib leeg poj niam, tej tug poj niam cia li tuaj thov Vajtswv, cia li tuaj kom koj thov no ces yog neb ob leeg es nws los rau hauv koj tsev es koj cia li thov Vajtswv no ces koj yeej ncaj kawg nkaus, koj yeej ncaj, koj yeej yog neeg zoo kawg nkaus, tab sis nws tsis zoo saib rau cov neeg ob cag lawv pom no na, kuv hais rau nej na. Yog luag tej ib txhia poj niam mas tsis paub cai thiab ces tuaj ces nej thov Vajtswv tas ces nws tseem muaj pem nrog nej tham pem ntev tsawv ib ob xuab moos thiab os. Ces yog muaj cov neeg nyob tim tej luag ntsia tuaj pom nej, ua cas tus poj niam na nkag rau tim tus txwj laug thiab tus xib hwb tid cas mus nkag mus hauv ntev luaj ne, twb tshuav txwj laug ib leeg thiab nws poj niam ntawd cas mus ntev luaj ces luag ntaus nqi tsis zoo rau nej no na. Thiab tsis tas li ntawd los tej zaum tus txiv tseem tsis zoo siab rau nej, tseem muab nej ua plaub ua ntug rau qhov no nej txhaum os. Yog nej luag tej poj niam ib leeg tuaj nej pheej mus nrog thov Vajtswv nrog nyob tsheej ib ob xuab moos li ko, yog lawv hais plaub hais ntug tuaj nej txhaum lawm. Kuv hais ncaj rau nej lawm, nej tseem txhaum thiab. Ces nej yeej yog neeg ncaj tab sis mas luag cia li tsis zoo, luag cia li ntaus nqi, luag cia li tsis zoo siab na. Ces qhov lawv tsis zoo siab no yog ua cas? Kuj yog tim peb cov ntseeg yeej ua qee yam tsis zoo los mus thiab. Kuv yeej hais ncaj, cov ntseeg no yeej muaj, kuv xav tias 10 leej no nab tsam hais tias cuaj leeg ncaj tab ib leeg cia li nkhaus thiab. Yog hais txog qhov thoob lub qab ntuj khwb no, es cov ntseeg no ces yeej muaj cov xib hwb tsis ncaj uas cia li mus zes mus kov lawv poj niam thiab mus zes mus kov lawv luag tej ntxhais, yeej muaj keeb kwm tsis zoo los mus rau cov ntseeg lawm thiab. Lawv thiaj hais, cov tsis ntseeg lawv thiaj li xoom xaim, luag thiaj ntaus nqi rau qhov no thiab no. Luag tej zej zog los luag tej nyob tim tej, yog koj ib leeg nyob tej tug niag poj niam cia li tuaj nrog tuaj nkag koj nyob tsheej lawm tsheej chim. Poj niam no mas ib txhia niag muaj muaj pem ne puas yog? Tuaj ces thov Vajtswv tsis ces thov tsuas tsuag tas pais thiab. Thov Vajtswv tas ces tham pem ntev thiab ces ua no ces nws tsis zoo nkauj na, kuv hais rau sawv daws na. Nej ho nrog kuv xav seb qhov no puas yog thiab. Yog nej nws tuaj lawm ces nej yuav tsum paub cai me ntsis thiab. Yeej zoo kawg mas, zoo kawg, tuaj thov muaj mob muaj nkeeg lawm ces yeej yuav pab, tab sis mas Vajtswv no ces Vajtswv yeej pom tas txhua qhov, es koj mus ua ntej, koj mus tim tsev kuv mam li thov tim no tuaj xwb tau na. Vajtswv ces peb thov xwb Vajtswv yeej pom tas txhua qhov lawm, ces peb yuav tsum paub cai os, ces nws pais tid peb mam thov xwb. Tsis tas li ntawd los peb thov li ntawd tas los peb mam tias, ua li tim tsev yog tshuav koj tus txiv neb nyob no ces yog nws pom zoo no ces kuv mam tuaj thov rau neb ob leeg kiag rau neb tsev neeg tid thiab, ces koj thiaj muaj cai mus thov na. Yog tsis tas li ntawd los ib chim niam xib hwb los niam xib hwb wb mam ob leeg thov, niam txiv laug peb mam sawv daws thov rau koj ntawd no na. Qhov no thiaj raug kev raug cai os. Ces yog nej thiab tsis tas li ntawd los koj tsum hais tias hnub as thiv es tuaj peb mam thov xwb no na. Ho yog hais tias koj pheej mus xa lub maib uas tsheej tag hmo, tej thaum koj ib leeg nyob los lawv pheej ib sij muaj ib tug poj niam nkag dub txig tuaj rau koj thov Vajtswv tas li ces muaj zaug twg ces koj kawg tau plaub thiab lawv muab koj hais tsis zoo ntag. Peb cov ntseeg peb yuav tau pauv qhov phiam no thiab. Nej tsis pauv kuj nyob ntawm nej, tab sis kuv mas kuv tsis, yog tias ib leeg poj niam tuaj ces kuv tsis thov, kuv tsis kam thov Vajtswv na. Vajtswv yeej pom tas txhua qhov lawm, kuv yeej tias ib chim pais tim tsev kuv mam li thov tuaj xwb lossis tuaj rau hnub as thiv lossis ib chim niam xib hwb los, poj niam los wb mam tuaj thov xwb. Li no xwb. Li no luag thiaj tsis muaj kev ntaus nqi rau nej na. Peb cov ntseeg los kuv xav tias tsis yog tias peb ntseeg lawm ces peb paub Vajtswv tseem ncaj tas tus qas phav qas pua leej, kuv tsis ntseeg os. Cov niag ntseeg no los kuv yeej tsis ntseeg os. 10 leej tej zaum ib niag yuav tsis ncaj thiab tiag, lawv cov tsis ntseeg lawv ho hais thiab los kuv xav tias ib txhia niag yeej tsis ncaj thiab, yeej muaj qhov niag paj vav tsis zoo los mus lawm thiab lawv thiaj li hais thiab. Mas peb yuav tau pauv qhov no, nej nrog kuv xav seb puas yog, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg na. Nej nrog peb tsom xam thiab. Peb cov ntseeg peb tsis txhob cais lawv cov tsis ntseeg txog qhov peb tuaj sib hloov pauv tswv yim sib qhuab sib qhia mus rau qhov zoo rau saum huab saum cua no. Kuv mas yog cov tsis ntseeg lawv qhia, yog qhia rau seem zoo kuv nyiam lawm kuv yeej kawm tag nrho, kuv tsis cais na. Ho cov xib hwb los lawv qhia qhov twg yog kom peb coj tau zoo no kuv yeej, yog ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam qhov twg kuv yeej au qhov ntawd thiab. Ho qhov twg yog tsis zoo no los kuv twb tseem tsis au niag xib hwb qhov, kuv tseem mus au qhov niag uas lawv cov uas coj kev cai qub tej tug txawj txawj ntuas txawj txawj qhuab qhia kuv tseem mus au lawv cov lus thiab. Ces qhov no ces peb kev sib qhuab sib qhia txog kev ua neej kom peb tsis txhob muaj teeb meem rau saum sab peb yaj ceeb no ces kuv li kuv tsis cais na, qhov sab twg los kuv kawm tag nrho. Nyob ntawm nej los kuj nyob ntawm nej sawv daws xav thiab xwb, tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg. Hnub no ces kuv xav muab qhov no los tham rau peb ua kev ras kev xav saib puas, nej xav saib puas yog rau ntawm nej. Tab ntawm kuv ces kuv xav pom tias yog ib leeg poj niam tuaj, yog kuv ib leeg nyob ces kuv tsis kam thov Vajtswv rau. Ces ho ntawm nej ces kuv tsuas yog tham li no rau sawv daws xav xwb. Nyob ntawm nej cov thawj coj xib hwb txwj laug nej ho coj cas kuj nyob nej, peb kuv tsis yog tias hais no ces kuv yuav nqa qw nqa riam tuaj khoo es kom nej cia li ua li ntawd, tsis yog, nej txhob nkag siab yuam kev ntawd. Kuv tsuas yog tham, leej twg nyiam coj coj, tsis nyiam coj tsis ua cas, nej tham tuaj yam twg zoo kuv nyiam coj los kuv yeej yuav coj thiab. Tsuas yog peb xaiv qhov phem pov tseg, peb xaiv qhov zoo los coj saib puas zoo no xwb. Tsis yog, peb tsis txhob muab coj los sib cav sib ceg saum huab saum cua, ib tug niag nyob Mes Kas ib tug nyob Nplog teb, tsuas yog ib nyuag tham ib nyuag lo lus ib nyuag sib txawv me ntsis xwb peb sim siv tias npaum nkaus li rho ntaj rho riam sib khoo peb tuaj sib ceg ua yeeb ncuab tas rau saum huab cua no mas nws tsis yog na. Lawv koj tham yog tias tsis yog los tsum xwb os, tsum xwb, peb txhob sib ceg sib cav sib ceg saum huab saum cua no na. Saum huab saum cua no ces yog nej sib ceg ces yog ntshe nej ho lam sib ceg kom ua lom zem xwb los yog nej sib ceg tiag tiag mas luag cov neeg paub tab thiab lwm haiv neeg mas lawv xav luag nej, xav luag uas peb cov Hmoob na. Ces qhov no ces kuv muab tham li no rau sawv daws thiab. Tej zaum ib txhia mas nws sib ceg nws tsis chim na, kuv hais rau nej na, ib txhia neeg ntse mas lawv sib cav, tab sis sib cav mas lawv cav tas lawv cav ua kev kawm thiab xwb los kuj muaj thiab, ho ib txhia mas tsuas yog hais tsis haum li nws qhov ces nws chim tiag tiag li no. Neeg no mas ua no, tej yam nej xav tias yog tab, nej tham li ntawd tab ob peb hnub nej xav los nws tsis yog thiab no muaj. Tej yam nej ho mloog lawv hais zoo nkaus tsis yog, tab sis nyob nyob ntu puav nej mam xav no ub qhov lawv hais nws yog tuaj no los muaj thiab. Tab sis peb nyiam qhov twg los peb sim coj mas, tab sis qhov yam uas yuav raug teeb meem uas yuav phiv kuv mais, nej mus qhia txog kev uas yuav mus ua tub sab tub nyiag, mus zem luag poj luag sev no, yog nej mus qhia txog nrab no yog nej kawm ces nej raug teeb meem tseeb tseeb os. Tab sis mas peb txhob kawm mus nrab no na, peb kawm mus rau nrab no tshem qhov phem qhov yuav raug kev puas tsuaj no tshem tawm, peb xaiv qhov yog sawv daws xaiv qhov zoo xwb es koj qhia 100 lo muaj 10 lo yog no los kuv khaws koj 10 lo ntawd los siv es muab 90 qhov uas tsis ntxim tsis yog no tso pov tseg. Ho kuv ho qhia 100 lo no los koj ho nyiam kuv peb lo plaub lo, 10 lo no los koj kuj khaws 10 lo na coj mus sim seb puas zoo, puas kaj siab thiab puas zoo rau koj. Muab feem ntau uas yog tsis yog ntawd los muab tso pov tseg, peb mam muab cov zoo na coj los sib ntxiv xwb. Peb ua li no xwb peb thiaj pom tau qhov tseeb zuj zus hais tias qhov zoo yog li no yog no coj los sib npuaj no. Muab yam phem tso pov tseg, peb los sib hloov pauv tswv yim li no xwb, tsis txhob coj los sib cav sib ceg. Tsuas yog luag hais ib nqis tsis haum yus xwb ces yus sim siv npau taws sim siv cem luag npaum ub npaum no no ces peb txhob nkag siab rau qhov no. Peb ua no ces tsis yog peb los sib tham kom sawv daws paub tab ho ces haj yam los mus ua kom sawv daws ruam tas, sawv daws haj yam sib ceg thiab xwb, haj yam sib ceg sib ntxub tshaj thaum uas sawv daws tsis sib qhuab qhia thiab xwb. Kev sib qhuab qhia no tseem ceeb heev tab sis yog cov neeg tsis paub tab ces sib qhuab qhia ces haj yam sib phiv loj thiab no thiab. Tab sis yog cov neeg paub tab mas sib qhuab qhia yog ib yam tseem ceeb thiab sawv daws haj yam ntse rau yav tom ntej. Ces kuv muab coj los tham me ntsis li no rau sawv daws. Thov zam txim rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam sawv daws thiab. Kuv ces muaj ib tug npawg nyob rau sab teb chaws Fab Kis nws kuj hais los ntsis hais tias ub, kuv mas kuv cov lus mas hais kuj yog lawm thiab tab sis mas kuv tseem hluas dhau, kuv tsis tau tsim nyog yuav los tham cov lus li no rau sawv daws thiab. Tab kuv hais rau nej tias tej zaum kuv hnub nyoog yeej tseem mos thiab kawg, yeej tsis tau yog, yog tiag tiag ces yuav tsum yog hnub nyoog 50 rau 60 xyoo ntawd hais lus thiaj muaj kuab tab sis mas txawm yog hluas no los kuv ho xav tham yam yus xam pom los yus ho xav tham rau sawv daws xav thiab, ces kuv thiaj li muab los tham xwb, tsis yog tias kuv los tham lawm ces tseev kom nej sawv daws yuav li ntawd. Txawm tias hluas thiab laus no los tej zaum los niag lus nws yuav tsis txawv qhov twg thiab. Tsuas lus qhuab ntuas qhuab qhia ces kuv xav tias txawm yog ib tug niag xib hwb thiab ib tug neeg laus thiab ib tug me nyuam yaus txij no los yog tus neeg laus no nws yuav kom nws qhia lub tswv yim rau koj kom koj mus tub sab tub nyiag, kom koj mus deev luag poj luag sev qhia lub tswv yim no rau koj ces kuv tsis au thiab os. Tab sis tus me nyuam yaus txij no los yog nws qhia hais tias kom ua neeg zoo, ua neeg zoo txhob mus deev luag poj luag sev, txhob mus tub sab tub nyiag no los kuv yeej au tus me nyuam yaus thiab na. Ces qhov tseem ceeb yog peb mloog lo lus thiab xwb. Tab sis lo lus no los laus hluas los kuv tsis tau cais hais tias laus hluas yuav txhaum rau qhov laus qhov hluas. Tab sis mas kuv mloog lo lus tus laus hais yog los kuv yuav, tus me nyuam yaus hais yog los kuv yuav no xwb. Yog tsis yog lawm ces laus hluas los kuv puav leej tsis yuav. Ho ib tug poj niam los hais ib co lus ntua los qhov twg yog los kuv yeej khaws tag nrho thiab. Poj niam los peb yeej tsis cais li na. Txiv neej peb yuav los ntawm lo lus yog thiab qhia tau kom sawv daws txawj sib hlub, niam txiv txawj sib hlub tuaj, txawj qhia kom sawv daws txawj sib tham lus, txawj sib hwm, sib pab sib hlub tuaj xwb ces peb au qhov no xwb. Es hnub no kuv los tham li no rau sawv daws xwb na ib tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam sawv daws. Txawm tias los hais tau lo puav lus ho ntsawv sawv daws siab ho ua rau sawv daws chim qhov twg no los nej ho txhob xav tias tsis yog kuv txhob txwm hais, tiam sis yog kuv xav tias yog lo lus ntawd ntxim yuav kho tau peb no ces kuv lam kuv thiaj li muab coj los tham xwb, tsis yog kuv yuav hais tias lo lus no yeej paub hais tias yuav txhob txwm hais kom saib tsis taus sawv daws es muab coj los cem sawv daws, tsis yog li no tab kuv xav tias muab coj los tham kom sawv daws seb qhov kuv pom hais tias yog yuav zoo no ne ua li sawv daws muab tso xam seb ntxim puas yuav coj tau sawv daws zoo zog qhov qub thiab no xwb. Ho yog tsis zoo no los sawv daws muab tso pov tseg xwb. Hais txog peb cov niag neeg koob huam txom nyem no ces nej khaws lo lus, yog qhov twg yog no los nej khaws lo lus xwb os, ho qhov kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces peb tseem yuav kawm na cov neeg muaj nyiaj xwb, ho nej txhob kawm na qhov peb txom nyem na. Nej khaws nws lo lus uas hais kom sawv daws sib hlub sib haum xeeb lossis niam txiv txawj sib hlub sib pab ntawd seb puas yog xwb, ho yog ntawm qhov uas yuav kom nej los kawm nrab muaj nyiaj ces peb cov no ces nej txhob los kawm, tsis muaj thas, peb yog cov neeg uas ruam tsis muaj tswv yim khwv nyiaj ua liaj ua teb xwb ces kuv tsis los qhia txog nrab uas ntawd. Nab tsam nej tau kuv hais no na yom, nej ib txhia tias ub niam muaj cai los qhuab qhia ntuas me ntsis li ntawd rau sawv daws cas ib tug niag koob huam txom nyem kawg li. Luag tej no muaj tsev zeb tsev tsua nyob, luag thiaj muaj cai hais neeg, cas niag neeg txom nyem na twb tsis muaj nyiaj, txom nyem koob huam kawg tsev dab tuag kawg cas muaj cai los hais li ntawd thiab no. Kuv thiaj hais rau sawv daws, tsis yog uas kuv yuav los hais txog nrab muaj nyiaj muaj txiaj os. Cov nrab muaj nyiaj muaj txiaj no lawv qhia nua ntau hauv cov neeg muaj nyiaj muaj txiaj nej mus kawm rau cov ntawd. Hais yog nej los kawm qhov peb los coj ua neeg zoo xwb, seb qhov twg yog xwb no ces nej mam li los peb sib hloov pauv tswv yim rau qhov ua ntawd xwb na. Nyob zoo sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, qhov twg tsis yog no los thov sawv daws muab tso pov tseg, qhov twg yog no mam khaws coj xwb na ib tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, cov niam txiv kom sib hlub, txawj hais lus sib haum xeeb, txawj sib hlub sib pab lawm yav tom ntej xwb. Cov ntseeg cov tsis ntseeg los kom sawv daws txawj nkag siab los ua ke sib haum xeeb sib hlub xwb. Qhov no yog ib qho tseem ceeb rau ntawm peb lawm. Tej niag kev dab kev qhua ntawm ntseeg thiab tsis ntseeg ces kuv tsis tau pom hais tias cov tsis ntseeg yuav rho qw yuam kom peb mus nrog lawv noj thiab, tab sis kev pab lub dag lub zog ces sawv daws yuav tau sib pab thiab. Tab sis qhov noj no koj tsis noj lawm los kuj nyob ntawm koj, txawm ib txhia neeg tsis ntseeg no los yam tsis noj lawm kuj tsis noj, tab lub dag lub zog peb tau tuaj sib pab rau ntawd. Cov tsis ntseeg los thov lawv txhob cais sawv daws thiab, kom sawv daws sib nkag siab sib hlub tau nyob ua ke lawm yav tom ntej. Txawm tias nyias ntseeg rau hauv nyias vaj nyias tsev xwb los qhov ntawd yog nyias qhaub qhuas xwb, kev mob kev nkeeg thiab kev nyuaj siab ntxhov plawv no ces qhov twg kaj siab peb mus qhov ntawd xwb. Ho ntawm kev uas ntseeg hais tias muaj Vajtswv no ces tus nws ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag tiag no los nws ntseeg nws, cov tsis ntseeg lawv los lawv txhob thuam thiab. Tsuas nws ntseeg txhob sib cais lawm xwb, yog cov pheej sib cais tsuav noj tsis laib ces pab tsis laib lawm thiab ces qhov no tsis tshua haum na. Kuv pom tau tias qhov no yog cov ntseeg tsis nkag siab xwb. Yog nkag siab lawm, phau Vajluskub kuv yeej nyeem thoob tas lawm os. Kuv yeej muab lim tag, kuv yeej qhoob qhuab tag lawm thiab. Yuav kom tias peb 100 leej, cov thawj coj xib hwb nyiam phav leej los qhoob qhuab, kuv xav tias sawv daws puav leej qhoob qhuab phau Vajluskub no los kuv xav tias sawv daws yeej xav tsis tawm tej lus hauv paj lug ntau li ntau xwb. Kev caiv puas tsav puas yam ces koj txawm caiv npaum ntawd los kuv xav tias koj txawm caiv tsis noj tsis pab npaum ntawd los koj yeej coj tsis laib tas tas hauv phau Vajluskub os. Cov kev cai koj tias koj coj rawm li ntawd tab sis yog muab koj thiab phau Vajluskub nws taug ib tom hauv paus tuaj nto ntsis ces koj yeej coj tsis laib hauv thiab no ces qhov twg zoo uas peb coj tau los peb coj, tab sis tseem ceeb yog peb sab nqaij tawv no kom peb sib hlub ces qhov koj kawm hauv Vajtswv txoj lus koj txawm kawm li cas los qhov twg koj coj tau koj mam coj, coj tsis tau los tsis cas pes rau qhov tias nto phav yam kev cai hauv xwb ces peb yeej coj tsis txhua thiab. Qhov twg yog los peb mam li coj tau zoo los peb mam coj thiab xwb. Tiam sis qhov kev kawm Vajtswv txoj lus ces tsis txwv os, tab sis qhov kev coj no ces raws li hauv no ces kuv pom tau tias tag nrho cov ntseeg yeej coj tsis laib, yog taug tom hauv paus tuaj sawv daws yeej coj tsis laib raws li hauv tas tas kom hauv paus nto ntsis na. Tsuas yog tias koj tuaj ib nqi tod, kuv tuaj ib nqi tod, pab hnav tuaj ib nqi nrad, hais tias ua coj li no no ces koj yeej muab ib nqi hauv Vajluskub thiab kawg. Pab tod los yeej tias coj li no thiab raws hauv yeej yog nws muab ib nqi hauv Vajluskub tab neb nyias coj nyias ib nqi ces nws cov kev cai sib txawv ces nej sawv daws cia muab coj los sib tawm tsam xwb, yog muab taug tiag tiag ces tsim nyog sawv daws sib tawm tsam na, kuv hais rau sawv daws na. Kuv muab tham li no rau sawv daws xwb. Nyob zoo sawv daws, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na, ib tsoom kwv tij neej tsa cov nkauj cov muam sawv daws.